Hvernig líður þér? Mér líður bara alveg meiri hættur. Bjóstu við þessu? Nei, ég átti alls ekki vona. Ég búin að segja öllum að aldrei komast áfram. Ég átti ekki vona að ég, hérna, við varum svo rólegt lag og svona og ekkert að gera spendur sinn nefum bara söngurinn og hérna, ekki eins og píanó eða neitt. Þannig að ég átti enga veginn vona að komast áfram. En hún söngi þetta bara svo rosalega vel. Og það þar sem hún bara gaf þessu lagi algjört nýtt líf. Hérna, ég mjög þakkláttur fyrir, hún meira hættar hún í þessu. Það svona 40 SMS. Hvernig fannst þér atriðið ganga? Bara nokkuð vel, sko. Við getum vonandi bara gert þetta enn betur næst. Gott að fá tækifæri í það. Byggustu við þessu? Nei, maður býst aldrei við neina einhvern veginn, en hérna, við allavega ákveðum að gera eitthvað besta og hérna, reyna að hafa gaman að þessu og ég held að það hefði skilað sig.